Simpleng pampakilig, nor sinigang. Uy, ano mo na dawan bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan pangudtuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardelal. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning po. Good morning, mga kapako seniors. I hope you're still alive and kicking. Dugang-dugangan ang pasensya. Panatuling laging masaya at positibo ang outlook sa buhay para hindi tayo maagang kunin ni Lord. Good morning po. Nagabos po ng mga tagbantawad niya to Luzon, Visayas, Mindanao. Sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Advance happy birthday. Magiging golden boy na pala si R.D. Herbie, adi. Sa masunod na aldaw, birthday na ni R.D. Herbie. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness pa di. And siyempre, sa mga kababayan po niya to na nagantabay sa iba-ibang parte kang kinaban, good morning, ini po ang Aramon Yato program sa Radyo DCGB. Nadadangog sa 729 kHz sa pita ng mga radyo. Siring manahiling sa asin nadadangog sa DCGB News Online Facebook page. DCGB Ligaspi Live sa YouTube channel. Asin siyempre dyan po sa DCGB Live app sa mga cellphone po ninyo asin sa mga internet radio. Good morning po. Siyempre ako po sa lingkod Mardela dahil ibang salit sana pero tiyan. Technical side kasabay niya to Chief Ramir Tanay. Nasa mo yung inspirasyon sa nutrisyon. Tibayon si Jing ano magmotor. Naalala ko ang kabataan ko noon. Motor ko yan Jerome na Sursugun to Dait. Tapos Ligaspi to Dait. Figura sang kuan dapat maximum na 3 hours yaw na ako sa Dait. Panahon pa na mga anti ng bubako parang kang kasiram. Salamaton sa serbisyo kan TMX 155 ka mga panahon. Alright, mga tugang, diba po sa mga babae na to, diretso na kita. Nasa linya na sa kuyang idol, mga tugang kang DTI. Nasa linya ng mga tugang si Director Dinto Nabol, kaibanan po si Joshua James Bino, para po kumustonta sa mga pangyayari po dyan sa Saindaman ta. Matibay yun nun ang Director ini. Piko para pakusog ang buot kan mga entrepreneurs, maski sa impigdadera, asin talagang nagkakaigwapunin maray na bunga. Joshua, good morning! Yes, Sir Mahar, good morning. Good morning sa mga paraan tabay sa dagdag niya itong bareta sa concern na gustong ma-address kan DTI Bicol. Iyo ti Sir Mar na pag may bisita kaya sinda na minaabot digdi sa Bicol region na mga katugangan tang Muslim, medyo na rin sila makahanap ng mga halal certified na produkto o kaya mga kaunan. Aha. Kaya sa paagi kay ni Sir Mar na halal-friendly Bicol region, gustong ma-address kan dito Bicol ang concern na ini
kung saan ang katuyuan niya ni kan programa, iyo ang mapakusog ang industriya kan na halal dito sa Bicol region. As in, madagdagan o madoble ang produksyon kan mga produktong certified halal dito sa Bicol region. And may mga kaulay naman ang DTI Bicol na mga micro, small and medium enterprises na iyo ang magiging katuwang ninda para sa pagpapakusog kan industriyang halal digdi sa Bicol region, and katuwang kan DTI ang Department of Labor and Employment o DOLE sa programa ini. May kauron lang madali, Sir Mar. Si RD din Dunabol ta medyo pigyang alasan nga na ini kung paanong pitakaraya pa ta ali pa sa na ngayon sa travel haling Manila 14 hours nag-drive diretso na tulos digdi para sa aktibidad kaming ini kunya na pagkaaga, Sir Mar, kung saan susug nga ni sa pahayag niya, makusog ang potensyal kan halal digdi sa Bicol region. And suportado man ini kan DOLE, kan LGU Legazpi, kan Regional Development Council sa pagiman ni Governor Dong Padilla, kan Camarines Norte. Nagkapera sa mga MSME, Sir Mar, ang yaraon man na alpunyan digdi sa Purple Land Hotel para sa mga discussions, talk, alay sa mga resource person na pinag-iimbitaran kan DTI, tangani ng matauanin na kumbaga tamang informasyon and iba pang mga instruction kung paano mapapasarig nga na ang industriya kan halal digdi sa Bicol region. Tangani ng kung may mga magbisita man ay mag-arabot na mga katugangan tang Muslim digdi sa Bicol, dahil sinda madipisilan ta na i-discuss nga ni Kasubago ni Vice Mayor Bobby Cristobal itong pagbisita ni Senator Robin Padilla na nag-check-in niya ni sa sarong salit na hotel digdi sa Legazpi City, and syempre nagpahanap ng mga halal certified products. Kaya tangani nang ma-address ang concern na yan dahil na masyadong mamroblema ang mga bisita at matabangan man ining mga MSMEs mapakusog na ining mga katugangan tang Muslim community ini na ansaro sa naging programa kan na DTI Bicol. Sa ating sa ating mga kababayan, so we just launched today the Bicol Halal Friendly program of the department. And by the way, this is not only for a program of the DTI. This is this is a concerted effort by other agencies as well, kasi hindi lang kami nag-implement ng halal. Nandiyan ang DOST, nandiyan ang Department of Agriculture, nandiyan yung Department of Labor and Employment. So this is collaboration working. So we're just starting the ball rolling as of today. So expect that in the coming days, in the coming months or years perhaps, marami na tayong ma-certify ng mga halal establishment in the Bicol region. So we try to get a small piece of the pie doon sa sa big halal market. In Bicol region po, ilang resto na ang nag-offer ng halal products? Wala pa. Meron tayo dati yung kay kay Mr. Glenn Lee, yung sa yung sa pag just ng chicken, it's already halal. May the preparation, yung pagkakatay, yung sinabi nga kanina ni Miss Gutok na it should be flip of the finger, dapat patay yung chicken. Kasi may effect yun. May effect yun sa karne. Kasi pag pinahirapan natin yung karne, yung animal sa sa pagkakatay, matigas yung karne. So, siguro, di ba nare-relate parang yung emotion ng animal, parang nare-relate po din sa yung lasa. Saka iyain mo. So, yun, mabilis ang pagkakatay. Yun. So, split seconds. Tapos may mga process sila, may mga rituals being followed in killing the animal. Sir Mar, sa iba pang detalye kan aktibidad nyo dyan, available na garingan ni medyo pirot-pirot pa si RD. Si Sir Mar de la Cruz po, live na kita sa DCGB. Hello sir, good morning. Sir Mar, good morning po. Yes, sir. Na kasi medyo bangan pa kita. I'm sorry, sir. Hindi, okay lang po yan. Congratulations po, Tabi. 14 hours trip from Manila to Bicol. Nag-land trip lang kaya. Okay, sir. Kaya kasabot ko lang early this morning pa, and then diretso din sa hall, kaya medyo pumpan sa tuya. Anyway, this is part of the job. Apa. Anyway,
Apo. Ano po Now, ito, Sir Mar? RD, with the launching kayo ni po na halal, products natin, ano yan, iguana kita na pwedeng maituro na nga nagtitinda ng halal products dito sa Tuya po? Actually po, dati, gawa na kitang 19 na micro, small, and medium enterprises in the Bicol na nagpo-produce ng mga halal products. Way back in 2018, 2019. So, ikaw na po kita, we have 19 micro, small, and medium enterprises na with 59 certified halal products. Kaso nga lang po, nagka-diferensya during the pandemic dahil sila naka-renew kan sa ilang certification from IDCP. IDCP is our halal certifying body based in Malaysia. So, naka-certify po kita ng 19 establishment and 59 products. In fact, nag-join po, that was during the time of RD Joy Blanco. So, yung lang po nagpoon kasi she was really for the halal industry in Bicol. So, nakapag-join nga po kita sa MIHAS or Malaysian International Halal exhibition in Malaysia because yung nga naging mga certified products in the Bicol region. But unfortunately, during the pandemic, they naka-renew itong mga disinabling companies ito kan sa ilang certification. Kaya nag-expire po sa certificate nila for halal. Kaya now, we're trying to revive or to recertify them. Po, kaya nga po, nag-partner kita with Dubai-based certification body, itong Prime Certification, para po ma-continue itong certification kay itong mga produktong ito and with the new products as well. Ayun, dakulang challenge po inita, garo dakol-dakulan mga i-consider baga na dapat na sunodon, na dapat day nagsusuway duman sa precepts kan mga brother Muslims ta. Yes po. Po talaga. Kasi tamang pag-prepare man lang kipagkakan Yes. o serbisyo ang kaipuhan for you to become a halal certified company. Ayun, opo. Now, ano po yan? Are we encouraging our MSMEs na maglaog po dyan tanganing makapag-provide kita ng ultimately yan pong products na gawang Bicol? Yes po, actually, nandito po ngayon more than 100 MSMEs ang yung digdingon yan sa activity dito sa Pepperland kasi they're interested to start their journey for halal. May timetable kita tabi, RD? Na isiset? Before the end of the year, hopefully, fingers crossed, kung matuloy-tuloy po, makakuha ka sufficient funding, there will be 20 enterprises that will be halal certified in Bicol. Ayun, opo. RD, after Japan's, where's saan ang next? Hello? RD? Hello, RD? Hello, medyo naputol. Yes po. Okay po. So, 20 po, 20. 20, oh yeah. RD, may ba kita, after Japan, saan po ang sunod? Oh, naputol. Naputol si Joshua. Nadali lang. Dahil giraray. Grabe ang dispersos mga tugang na talagang maipamati sa MSME sa suporta. Okay na po. RD, after Japan, saan po ang sunod na target para darontahan sa tuyang mga entrepreneurs? Namun nag-prepare po kami kang participation kang Bicol, especially Pili producers to SIAL exhibition in Paris in October. Ayun. Oo, di talagang kumakalat na sa Europa ang produktong Bicol. Opo, kasi especially in Europe kasi siguro nadagdag muna po sa mga previous pronouncements ko. Opo. Na last year ang Pili po was already approved by European Commission to enter the European market. Ayun. So, do we have dakol na prada na raw materials para diyan? Yan po ang sa challenge sa Tuya, but we're trying our best in partnership with other agencies, for example, the Department of Agriculture, para po ma-resolve sa iyan na issue na iyan sa kulang na raw materials. Ayun, opo. Sir RD, may bago tayong sekretaryo. Sabi nga niyan, talagang malapit ang loob sa sa MSMEs. Ano po ang sa imong reaction kay ni? Okay man po yan kasi si Secretary Chris has already been with DTI for the past 3 years.
So, naka-immerse na po siya sa mga programa kan DTI, kaya medyo madali na po siya mag-adjust. Ayun. Anong marching orders po sa Indo? Ano yan, Secretary? Ay, nakulon po ang marching order. Kaya na nga maraman kung paano magsisimula ng lahat. Anyway, no problem man po kita dyan kasi all the things that she's prioritizing, we've already been doing that. Especially sa mga sa financing, sa product development, sa franchising, yung pigkatarambibaga niya sa mga interviews. Mhm. Regular pa na po yan na pigigibo. And ngunyan po, I just received a tall order this morning kasi malibot siya on a weekly basis sa gabos na regions Mhm. to visit ini mga OTOP stores or OTOP hubs ta. Kasi igwang mga bagong programa na introduce to intensify ining OTOP program. Ayun, no? Talagang may marching order rin sa ang presidente. Natutukan ng MSMEs. Opo. Apa. RD, salamatong pumaray sa oras sa DCGB. Mabuhay po tabi ka mo. Salamat po, Sir Mar. Ayan, okay. Sir Mar, si RD Dindonabol kan Department of Trade and Industry Bicol halos pwede na nagpapahingalo kakatrabaho para matabangan ining mga MSMEs. In fact, nakabot na sa Europa ang produktong pili and ngunya naman ang tigingawa mapakarahay, mapakusog ang industriya kan halal digdi sa Bicol region. Okay. Alright, tabi Sir Mar. Yan ang dagdag na istorya. Joshua Pino, DCGB. Thank you very much, Joshua and RD Dindonabol at saka sa bilog na tropa, pamilya, kang Department of Trade and Industry. Yan po tabi ari para sa mga kababayan ta. Alright, good morning kay Gina Balaguer Valderrama, siringman kay Sir Francis, at yung presidente po kang Kabalikat Civicom 430 sa Rumbangi Base, chapter sa Santo Domingo at saka siyempre ang chairman ng Albay Coordinating Council. Ayan. Mga presidente po kang Kabalikat Civicom, mayroon tayong council meeting sa Sabado sa Ligao. Yan. Doon tayo punta. Ano? Alright. Bing Forest, good morning man. Para po sa mga kababayan natin na nagantabay. Yan po tabi. Yung po kasing halal, yan yung, ba't maugong tayo? Ba't maugong? May umuugong. Ayan, nawala na. Okay, very good. Thank you. Yan, yung kasing halal, yan yung sinasabi ko kanina na daining ingrediente na pigbabawal. Daing components na forbidden. Diyan po sa precepts kan Islamic law. Tapos, daing contact ng chemical or any substance or objects na pagkukonsiderar na ngaya bako pure. Malay ito, pati paggadang kang hayop, dapat dahil nadidipisilan, dahil nagkaparakunyan ang nagkaparaugi kang urig. Bawal man sinang urig. Walang baboy, walang urig doon. Yung ibang mga products po tabi. So basta pag-prepare kayan, kaya medyo bako madali ang pa-certify mga tugang kaya na maging halal ang products. Kasi minaagi po yan sa series of testings, pagkatapos series of investigation or screening kung paano po talaga ninda ginibo as in ma-certify na halal product yan and ligtas yan nakaunong ka mga brother Muslims. Okay, so sige po tabi, congratulations po and good luck sa undertaking po na yan. Tangani na sabi nga ni ang mga pagkaon na pinagpreparar minasunod po sa Islamic law and bakong sabi nga ni kayan unadulterated na tinatawag. Okay, so yan po, may certification sa Malaysia para po so may mga pigtatabang man po yan. Okay, so yan ang mga bareta niya to, mga tugang ali po dyan sa DTI and standby lang po, magbabalik po kami sa iba pa niya mga istorya, magalis lamang po kanay. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro.
tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, eksaktong alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Inanunsyo kan Department of Agriculture na pigaadal ni marhay ngunyan ang Masagana Rice Industry Development Program o MRIDP na inisyatibo kan gobyerno para mapalangkaw ang produksyon nin paroy sa nasyon. Sigun kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., sarong komprehensibong pag-aadal ang pigibungunan kan ahensya para masiguro na maresulta ang MRIDP sa halangkaw na produksyon asin income para sa mga paraoma. Sa raram kan programa, target ang ahensya na makabilog nin mga dekalidad na binhi o banhi nin paroy, mapakarahay ang paggamitin mga pataba asin pagdevelop nin sarong logistic network para mapakaskas ang pagdarakan mga ani sa merkado asin ang mga input sa mga umahana. Kaibahan sa plano kan DA ang pagpapahiwas kan irrigation system asin may pautob nin mas matanos ang adjustments sa schedule kan rice cropping. Sigun sa sekretaryo, oras na maging matrayumpo ang MRIDP
Posibleng umabot pa sa 25 milyon na metriko tonelada ang magiging annual palay production sa Pilipinas. Yan ang pangalas 11 Bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid, it's liver or lover, boys. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Sa Indong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. SB19 here. Ano atin? Atin to, chicken McDo. Much malaki, malaki, much juicier, much crispier to. Versus previous recipe. Better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Parami na tayo. So in love sa chicken McDo. Para sa'yo at para sa atin. Ang better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Bigger, better chicken McDo. Versus previous recipe. Dried through for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo meal, 99 pesos lang nationwide. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liver Aid. Ang Liver Aid ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liver Aid dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liver Aid, It's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liver Aid Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Boss mo yan, te. Boss mo yan, bro. Pray until something happens. Good morning sa First District Engineering Office ng DPWH. Nagantabay. Ito pong administrative officer at siyempre ang spokesperson ng DEO First. DEO. Sir Alan Imperial, good morning. Sin sa mga tropa, good morning po tabi. Bueno, dugang at mga istorya, ali po dyan sa luwas. Sa tuya pong mga dagdag nato mga impormasyon. Nasa linya na ang tuyang Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. Chief Jim, good morning, please come in. Yes, salamat tabi, Director. Good morning dyan sa Paratinda Kimani sa kantukan na simbahan sa Banuan kan Ginubatan. Hoy, manay. Si Awi. Awi. Kanay ko aram sa pilido basta si Awi para tinda dyan ki Bista din dyan mani tapos sugo palaman peanut butter. Iyan. Good morning dyan. Okay. Sa may kantukan simbahan sa Ginubatan. Mientras tanto tabi, Director, sa mga dagdag niya itong bareta, nag-akseptar pa hanggang sa ngunyan si dating Mayor Henry Calliope Canpiudoranin mga aplikante sa LTO driver's license. Kung saan ang mga new applicant, dahil pa man baga pwedeng direkta makakuha ng official driver's license tabi direct, imbes ang protocol, maagi muna sa student permit. Si dating Mayor Calliope, mag-sisilibrar ka ni kasi 66 na anyos na birthday. Dangan itinaas na an sa iyang kamot ni Mayor Nando Gonzales. Sinyales, binditado na siya
para sa para magdalagan sa kargong vice alkalde sa Piudoran sa 2025. Si ano yan, Calyope? Henry Calyope, dating mayor. Aha. Ngunyan, kumbaga, may bindisyon na siya. Kuha na siya na talagang nagkonfirmar na sa DCGB News na for vice mayor siya sa 2025, Director. Si Seiko partner. Dahil pa manin pihong kuan. Basta sa iya sana itong kuan muna. Pero pagabot sa konsisiyang payo, dahil pa bahala naman konsisya man an dapat mag-pronunciar man ito. Ngunyan, para makatabang man na siya, kaisipan niya na makatabang, sa mga nag-apply kay driver's permit, sa mga new applicant tabi, Director, makatipid na, imbis na magdirekta sa LTO, sa ligaw, sa aplikante, digdi na lang ang proseso sa Agosto 17 sa covered court sa Karatagan sa Piudoran. May madiya naman taga LTO. Nag-invitar siya ni driving school, tayo bagayan ang matao certification plus medical team. So, imbes na mabayad bagasin sa driving school, tapos medical, dahil na, libre na, puproseso na digdi, pagkatapos, dadarahon ninda sa LTO, kabalyo na kayan, so, student permit. Ayun, ininot niya, ang birthday niya, Agosto 24, pero August 17, 1 week before, yun schedule kan sa mga naghahapot, kung pwede pa daadang ugunta si dating Mayor Henry Calyope. I see. Ang makukuha nila sa August 17 is certification from driving school, then medical certificate. Subali, pag dumanin na sa LTO, mabayad na lang sinda 250. Pag luwas sindang LTO, may dala na sindang insurance permit. Okay. So ano na open pa sa mo yan? Open pa. Actually, sagot. Yan, open pa. So mga baguhan, estudyante, mag-submit na o kaya magpa-share na dyan sa kay dating Mayor Henry Calyope kan Piudoran Albay. Ayan, at matabangan man sinda na may internet man dyan, ang mga pagkakuaning lisensya ngunyan, maski renewal kay puan mo na mag-online muna before you go to the office. Ayan, okay, sige. So dako lang katabangan naman ini sa mga nagmumorotor, makuha ki driver's license. Yan tabi, Director, mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. Mga doon natong mga istorya po yan. Ali po dyan sa luwas. Ali po dyan sa Piudoran. Advance happy birthday kay dating Mayor Henry Calyope. Magiging Vice Mayor dapo by 2025. Alright? Okay. Diban sa mga kababayan mga tugang, may abiso ang Department of Health na maglikay po kita, mga tugang nagpaparadakol po ang dengue. Hindi yung dengibo kundi yung dengue talaga. Nahilang. Supposed to be dapat June, di ba? Dengue month, di ba? Wala na, pero pag July dumami, and then ngunya nagdadakol pa, 30% na increase. Bakit ito kang sabi kang Department of Health? Kaya, ang pagkarumdum nga bako ng 4S 5S, di ba? 5S para sa dengue fever prevention. Number 1, mga tugang, search and destroy. Yan, ulit naman search and destroy, di ba? Takupan ang mga bugtakan po nin tubig, as in regular mga tugang na salidahan ang tubig sa mga florera o mga flower base, di ba? Ang dengue mosquito, bako lang sa mati na tubig mga tugang minabunay, kundi maging sa malinig na tubig. Okay? Kaya dapat takupan nindo yan. Pandua, siyempre yung pigapod ng self-protection measures. Yan po yung magsulog nin halaba na pantalon. Siyempre pantalon na laba. Di ba? Tapos long sleeves, di ba? O kaya mga tugang,
halangkaw na medyas, yung palampas sa tuhod na medyas. Yan. And then, kung kaipuan, gumamit po ng magkakanigo na mosquito repellent. Yan. Tapos, pantulo, seek early consultation. Ito ang pinaka-importante. Tulos po na magkonsulta sa mga health centers o mga ospital kapag kinalintura mga tugang sa laog ng duwang aldaw. Yan. Huwag niyo pasipara yan, ha. Kasi nailing ko, kasubago, pinag-attribute kan Department of Health Central Office ang pagdakol ka mga nagadan dahil mga tugang pinasipara ang early consultation. Ang sabi, mga tugang, kadaklan ka mga nagadan, mga tugang, resulta kan hababang bilang mga tugang kang ano, kan mga hiling tulos na magpailing tangani po na di magkagunin problema. Okay? Number 4, say yes to misting kapag may impending outbreak or hotspot sa inyong pong lugar. And then panlima, sustained hydration. Yan po yung mantiniron ang pag-inom ng tubig o kaya ining oral rehydration solution o pagbugtak po ng suwero kung kinakaipuhan. O yan po, 5S na hindi na lang 4S. Di ba? O, para po maiwasan yan po na pagparadakol kayan po kakailang ng dengue. Tabata ngunyan po, mga tugang, taguranan na. Dakol na kitang mga concern na kinakailangan pong i-address. Lalo na yan po ng mga waterborne diseases at saka yung wild na tinatawag, di ba? Leptospirosis, saro pa yan kapag may mga baha, di ba? Kaya maglikay po kita tabi at dipisil na magkasakit. Duman nga ni sa deliberasyon mga tugang sa Kamara de Representantes kaya ito pong budget para po sa 2025. Mga tugang talagang pigduduunan kang Chairman Committee on Appropriations sa Kamara na kung pwede ngaya saguto na kan DOH sa mga pigahagad na bayad sa doktor, lalo na kung ang pigtatao mga tugang, tagutong kang PCSO palan. Ta PCSO baga nagtatao ng guarantee letter para duman sa mga IP, di ba? Yung sa mga IP, medical assistance to indigent patients. Yan. Ang iba daday na akukan, abo ang doktor ta, halo yun nga magbayad, madalat kayong 30 diyas. Gusto mong yakas. Dito naman sa deliberasyon kaswapon, sabi ni Congressman Saldico, pwede ba niya PCSO? Sagutin nyo na lang to. Di ba? Pasagot sa PCSO, yung bayad sa mga doktor. Titingnan natin kung anong mga mangyayari po dyan. Because sa ngunyan, talagang pigahanapan mga solusyon. Iyan po na mga naging experience before. Manangod po dyan sa mga tabang kang gobyerno na minsan, di po na perfect because may pagkontra dahil duman sa sistema, sa proseso. Di baka mahanapan ng paagi, ay di mas maray. At iyo man yan ang kamautan mga tugang ni Congressman Saldico. Asin maging kang kung bilog na kongreso, asin maging kang gobyerno na di madipisilan mga kababayan ta. Lalo-lalo na pag nagpapabulong. Ako narumduman ko ito kang naasain kitang reporter, mga tugang, pag naasain ka sa ospital, agang-aga madiyang ka, bayaling mo dyan jing ang nakatangad sa kisame, kung saan makuha ki pangsugpon. Di ba? At least kung yan, kadakol na pong mga programang gobyerno na may nanaranihan, mga tugang. Kaya lang, minsan, yan po ang nagiging problema. Pag ginagada na yun yung professional fee, walang pambayad. Yun ang nagiging hindi makalabas-labas basta sa ospital. Lalo pong problema ang pamilya. So ngunyan, iguan ng mga paagisinda na ngaya, pwede ba niya, PCSO? Sagutin nyo na to. Ang sabi ni Congressman Saldi, akuin nyo na to. Para dahil na madipisilan pa yung mga kababayan ta. Kaya ako,
Pag-abot kang panahon, pag nahaman po, so, diyan pati pag-agi ko sa hospital dyan Kasubanggi, tanagsod ako sa Daraga, igo pa lang dyan na video wall, manood ka itong specialty center, mahilig magayon noon pagiling-ilingon. Yung umanaon dyan may 10 story, tapos may 20 story building, sing kakaan. First in Bicol. Di ba? Okay, o sige. Mga kababayan, dagdagan na po ng istorya. Ali po dyan sa luwas para po sa mga impormasyones. This time, Partner Al Armario nasa linya na. Partner Al, Marino Tutabi. Please come in. Yes, maray na ito na partner. Happy Pista. Madali na. Oh, Kasapon pala, habang nagre-report ka, naghihiling mas pala si Padre Mumuy dyan sa Taysan. Ayo Iban si Padre Rex. Ayos Kasud ba? Kasud ba? Kasud ba? Iyo. Kasud ba? Mga arkaning oras. Nagulang bagay yan. Ayan, Salamat, Happy Father. Okay, sige. Okay, so bata sa mga urig gusto na yarahe ta arani na nga ng pista. Malakaw-lakaw mo na. Delikado. Delikado nga primo. Kung makatarampasan ng urig yan Lakaw-lakawan tango na ngayon. Bata yan pala, may karantsawang pala ng mga urig. Ngayon, oy, ika na ngayon, masunod na matama ka na. Tulong bulan may kabanga ka na ngayon. Ready ka na. Ang yari. Okay, sige. Partner, gusto man ilibre kan Libon, munisipyo kan Libon, ang mga solo parents, ang mga senior citizens, as in mga PWDs, na dahil na magbayad kanano man ang mga bayadan sa munisipyo, kan Libon. Yan na magayon na ordinansang ipigpasar kan Libon na re-reviewon man kan sanggunian panalawigan para mapagadalan kung dahil problema sa legality. Dagulang bagay ini para sa mga solo parents, sa mga senior citizens, sa mga PWDs. Gusto kong sabihin, Partner Al, bako diskwento kundi total na dahil pagbayad. Libre. Total na libre. Kung ano mga certification baga sa munisipyo. Halimbawa ko ngaya kay, ano yan? Birth certificate. Oho. O mapakasal. Tapos kung ano pa, na mga requisitos. Halimbawa ngaya, ano yan? Mapakasal. Senior citizen. Ay, iba pa man ka nakakuha mga 75 anyos, nagang pakasal pa. Pero mabira yan Mabira. Pag nagkatagpo, talagang kaipuan na kaipuan because kaipuan nidang companionship. Sa bagay, ang mga PWDs baga, ikaw nga ni kayan baga, luwang buta, nagkain na guman. Yan. Kaya lang ang timsong ninda, dito ba? Kaya, dito ba? Dito ba ang dapat kong kalagyan? Ako nasa ng liwanag. Di ba? Nasa ng liwanag. Nagkataon nga nagkatagpo. Anyway, yan ang magayon na obeto kaning ordinansang ini. Sabi ni Board Member Attorney Melissa Badesar Medilla, mapapod na siya ki committee meeting next week para sa aga pala nini sa aga pala nining committee meeting ni Board Member Abadesa bilang chairman kaya kan Committee on Women and Children, concern niya ining mga solo parents, kaya yan ang dadangogon. Siyempre katabang man so ibang miyembro kan committee ba na dalan review ninda itong in-approve ng ordinansa kan Libon kung dahil problema sa legality, diretso na ini na dyan sa Libon malilibre sa mga solo parents, sa mga PWD, sa mga senior citizens, sa mga ano man na bayadan dyan sa munisipyo. Ayun, pero gano'n kan sidula? I don't know, baka pero consider na di. Kasi yung mga certification, mayor's permit o mayor's certification, ano yan, kasabay ang pulis. Sabagay ang pulis ngayon, dahil naman nag-agad ki bayad. Sa kwan baga, sa treasurer's office na yan, di ka bayadan? Di libre na.
Sa nagabos libre mananggad. Tayo yan ang laman kan ordinansa. Ang termino digdi LGU fees, ini LGU fees na ililibre kan libon oras na dahil mailing na diferensya digdi sa sendang inaprobara na ordinansa. Ayo, basta dahil magbangga na mga provisiones, even sa nasyonal, pwede yan. Siyempre, adalan man marayan, yaon man sa Committee on Laws, si Board Member Attorney Sheena Onrobia de la Cruz, saro sa mga nag-aadal man ka sa kunyang panlawigan, gabos niyan tabi, saro-saroon sa Siligsigon, o ano ang diferensya tanganing mag-materialize ining magayon na obeto na ni Kanlibon para sa mga PWD, sa senior citizens, sa mga solo parents. Ayan, kulibat ko palang partner Al, pinirma na pala ni Gov Greg so kunyan. So amendment sa ordinansa sa Quarry. Yan informasyon. Itong gabos na impormasyon, itong gabos na requirements duman, daing binito, gabos. Daing binito, yan sa informasyon kasod man, ni Board Member Dante Arandia, base man sa pag-research niya, as in pakikipag-uron sa secretary, kan sa kunian, kaya ugma si Board Member Arandia, sabi ko, niya ko, board deck, binito. Iwan nga, di ba, ugmaon nga. Pero dapat magpa-resergaray sa Penro para i-inform na kan development na yan para sa implementasyon na kan mga amended na provisiones duman sa quarrying ordinance. Gustong sabihon, iguana nin garo oversight function ang sanggunian. Yan, maaging sa Indabago per pa-aprobaran. Tapos imo-monitor ninda ang implementasyones. Imo-monitor ninda yan. May monitoring timan sinda. Sa barangay, may kiber naman na mag-monitor. Igwa man. Mababantayan talaga sa barangay level. O tanganing mamonitor man kung pira talaga ang nagluluwas, asin pira talaga ang hiras. Base naman sa permit. Ayun. Para ugaring de. Kan Penro. De ugaring duman na kunyan sa ordinansa sumanungod sa Green Guardian sa day. De mga yang reklamo. De mga natukan. May mga allegation, baga sa series of committee meetings sa tender ako permit. Ang saiba ito, mas dakol pa ngayon ang pigbabayad ngayon sa Green Guardians kaysa ngayon sa kunyan, sa income. Mga aligasyon ito, kaya lang dahil man ito masyado na proof inot dahil man nag-attender so tawong nagreklamo. So, coordinator baga, napig para imbitaran sa 3rd district, saka sa 1st district. Pangyari, ginisa-gisa lang. Maray sa 2nd, tadayang problema masyado. Ginisa-gisa lamang duman si Pading Pidel. Oo, si Fidel Lugod sa nagulpi, si an head gun Green Guardians. Kaya lang mga aligasyon man sana ito. Kaya man talaga na proof na sa mga taong dapat makasimbag mas malinaw dahil man si Chupidil kung masana siya sa opisina dahil man siya masyado naman sa field mga aligasyon na may anomalya naman sa field dahil masyado ito na-establish sa mga aligasyon na ito with the provisiones kaya na amendment pwedeng mahali na yan Igwa nang mabaranta ko, ang mabantay. Magbabarantay. Pag yan nga ni nagkapirikit pa yan, may problema talaga kita. Nagbantay na sa barangay. Mabantay sa sanggunian. May bantay sa sanggunian. May bantay sa Penro. Bagay ang Penro, dahil man maganda nagdidirekta. Dahil man garo. Ay mandal. Di ba gan pirmi nagluwa sa committee meeting, kuan lang yan kami. Digdi monitoring sana. Iyan sana. Minairo lang sila pag may reklamo. Pero tayong moto propyo na mag-imbestigar dai. Raman. Ayan. Anyway, partner, yan tabi ang mga update pa. Hali sa Kapitolyo, Alarmario. Thank you. Thank you very much. So yan po tabi ang mga dugay na itong mga istorya. Ayan po na ordinansa Kanlibon at saka yung pagliliw na tumanungod po duman sa paggano yan. Pagpasar, kaya pag pirma na kan gobernador duman sa amendments kang quarry ordinance. Yan, tangani na mahariglar ito pong mga naging problema kang panahon na pigreklamo man talaga mga tugang kan mga lokal na gobyerno including kang barangay na kung naarin nga nakabuelo na ang quarry
Kunin nga dahil ng restriction dahilan po sa pandemic baga, garong nga nabaliktad, takang pandemic lug, masalang ko papagira si Bimi, kaysa ngunyan lug niya, ang buwilo na. Tapos nakulong na nga nag-arakot ang mga truck. Ayan, naman mga problematic. And then may mga, may mga pagkukulang sa mga monitoring, and then sa mga, yan pong mga lugar na pigkakwari na bako man duman naka-permiso, duman nagkukuak. Ayan. So, because of yan po na amendment na yan, so we expect na magiging marayrahin na po ang sistema. Ano? Okay? O sige. Mga tugay na po ang mga dagdag na ito mga impormasyones para po duman sa mga kabarangay ta. Padagos po ini na mga pangapudan para maganda, mga tuga ang gabos para po sa La Niña. Ha? Ngunyan nga ni, day pang La Niña ngayang dakula. Sabi baga, mga last quarter ngaya o baka ngaya first quarter kang 2025, talagang mamatian. Di ba? Pero ang habagat matindi. Ano? Habagat, tapos sinabayan kang bagyo, namatian mga tugang sa Metro Manila at sa ibang mga lugar, iyan po na mga pagbaha. So mga dating day pigbabaha, pigbaraha na ngunyan. So pig-adalan ngunyan, kung ano ang impact kan mga basta na sa nang pinag-reclaim na mga lugar, di siyempre natural kung dati ito ngayong catch basin kang tubig na pigdadalaganan, tinurutambunan, sa mapasain sa tubig. Water 6 its own level, di maduman sa baba. So mga dating day pigbabaha, napalis duman. Duman na bumina. Di ba? O, kaya po yan ang mga impact. Mga tugan na dapat talagang siguro na matawaning magkakanigo po mga tugang na na prevention o kaya mitigasyon. Tabata ang sabi kan sa po na eksperto, mga tugang sa University of the Philippines, iyan mga tugang na mga flood control, may limitasyon man yan. Bako yan forever mga tugang na for your lifetime, masasangga kagayan. Tayan ngaya, may limitasyon man. Kung sobra naman talaga ang bagsak ng uran, dahil naman kayang akomodaron, talaga ngayang lulusot at lulusot dyan. Di ba? Yan po tabi, adi. Kaya naman sa mga kabarangay ta, yan ang magkaigwanan mga paghahanda. And magayon din nga ni, ang agriculture. Talagang very active man sinda sa pamayo po ni sa pamamayo ni Ma'am Che Ribeta. Garo kasud ba sa pagtiripon mga tugang na naggigibo na sila ning mga lakdang, parang road mapping, di ba? Kan mga gigibunin para po sa agriculture, di ba? Yung epekto kang climate change, tapos yung planting calendar, as in iba pa ng mga bagay-bagay para po magpadagos po na makapagprodusir ang mga parao mataning pagkakan. Diba? Tayo po yan ang satuya po na challenge. Hanggang ngunyan, kaya nagpaparalangkaw ang presyo o kaya ang inflation rate dahil lang po sa pagmahal kang presyo kang barakalon. Mala, kasudma dyan sa daraga, nagsaod kami, kasubanggi. So dating asitintang talong, ngunyan, 140 ng kilo dyan. 140, 120, 140. As in dito sa nang supply. Kaya, yung pichay 120. Yun na yan, mga tuga ang sistema. Lean months talaga. Tapos medyo nagnipis na sa mga paratsinda. Mga biganap ng mga gulayon. Medyo nailing tayo doon. So mga alim ng mga bagyo as in iba pa. Di ba? Okay, tanom lang kita rin tanom mga to. At saka tama ito, bagay ko ning planting calendar at saka yung magayon na din ng mga development. May pinagibo na mga tugang na parang website ang DOST para mailing mo yung outlook mga tugang weather. As in makapagdesisyon, may mga suggestions naman kung anong mga dapat mong itanom sa bulan na ini. Tangani na day madiskwido, day masayang ang esforsos mo, day masayang sa investment mo, mga to makapag-produce ka pa manggiraray, makaani ka ning tama, di ba? So yan ang mga developments po ngunyan ng mga pinagigiri. And it's good na maging lesson sa tuya. Ito po na El Nino, di ba? Na parang nataraka kita
Di ba? Ini, ang mga preparasyones, tumamanan sa dae, no problem lang po. Ang importante, preparado kita na the moment na may tuminama po yan, igo kita ning pantrinsera. Igo kita ning, sabi nga ni kayan, pang salida. Hindi ko kita mga doon na pansustenir. Diba? Alright. Oras na to, 11:31 in the morning. An oras hatod sa Indokang. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Rexidol Forte, bilis banat sa 4. San Miguel Beer, sali na sa San Miguel Beer, Tansan, Katutak, Panalo under the Crown promo at baka manalo ng up to 100 million worth of prizes. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid, it's liver or lover, boys. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, mga tukang balik po kita sa programa, mga misis. Rikas-rikasan, taod na naman. Sarap-sarapan ng mga premyuhan. Ayan, maganda po kamo dyan na hapon. Tagaro, may thunderstorm na naman. Sabi ba ni Sir Jim na Burdales, pag-aga ngaya, pwede ka maglabas ka magsuro sampay. Pero pagkapangod to, puro punpunan mo na. Kaganing dayan, mga naan. May mga pag-uuran po pagkahapon. No? Sabi naman sa likely may thunderstorm mga tugang in the afternoon. Dito po sa Bicol region. Kaya, likay-likay kita, magdaraning pamandong. So mga paramotor, magdaraning kapotas, luhay sana. Ayan. Alright, mga tugang dakol po na mga kababayan taan, mga naugma. At dyan po sa Premier Distrito, dahil lang po sa marirahay na ngayaan sa mga pinggaagian ng mga tinampo. Ayan, sa labaton man, siyempre, data man mahali, sa DPWH, siyempre mga tugang sa kay Congressman Ed Silagman. Di ba? At siya man sunod ko para kaso ka na makahanap ng pondo na aning mailapat dyan. O yan po, ang sarot dyan uyang bayan, bayandong, ngunyang hanggang San Andres na pintatrabaho na San Andres to Bayandong ang duman sa Bakakay, di ba? Marti na mag-agi dyan. Maliwanag pagkabanggi, may solar lights, pagkatapos mahiwas na. Yan. Malibyano na pag-agi. Sana lang mahaman hanggang dyan po sa pagbungad baga sa diversion sa San Antonio, sitio San Antonio Fidel. Sortita da medyo kunyan route naman. Pero ang sabi ni Sir Alan Gayan, diretso nga yan. Diretso ngayon na trabaho dyan. Yan. Okay? And nagkapasalamat na nga sa ibang mga stakeholders dyan na beneficiaran. Nagkapasalamat. So, halimbawa, sa mga naivig aragian dyan, magayon na, nagpasalamat na magayon ang pagbiyahe po ninda. Maski bang gingaya, okay. Pagkatapos, mga tugang, mga tulay. Mga tulay, dakol ng mga tulay, mga napakaray na. And then, nagpasalamat na, maging si Kapitan baga dyan sa Lidong, si Kapitan Lani Anyunuevo, si classmate, small but terrible. Minapasalamat ta, dahil na nga babahaon dyan. Takang ka ito mananggad, kumarumdumang punindo during the time of, incumbency, ni Mayor Herbie Aguas, ni RD Herbie, na ma-birthday sa Biyernes. Kunyan, kada bes ng mga minabagyo, minapasirin yan si RD Herbie, pigilan niya sa pagsupay dyan sa Telegraph Bridge. Pero ngunyan, so dati spillway pa ito Pero ngunyan, dain halangkaw na And then, dain na matatabasan sudaga, naramdaman nito kay ito, igod na pinagibong kaunan si Kagawad Lyra Gregorio. Aunum takinaon kang baha. Bata masiramon dyan sa mga pagkaon. Pero ngunyan dahil na mangyayari yan
Ginibuan na po ning ano yan, ning protective dikes hanggang duman sa baba. Di protektado na sa community, mga to na naka-ista dyan sa gilid kan telegraph bridge. Tapos siyempre, aram taman sana na yan po, saro yan sa pidagian, ninda kulang baha, mga tugang, dahil may mga deposits na niya po dyan sa itaas, kayan kambulkan mayon. Durante kan mga inot mga pagtuga from 1984, 1993, 2000, hanggang sa 2023, di ba? May mga binurugang mga volcanic debris dyan. So mga pag-uuran yung pagina-antisiparan. Pero ngunyan, medyo mareray na ta primero halangkaw na sa tulay and then protected na sa mga komunidad ta dyan. Kaya grabe po salamat ni Kapitan Lani Anyo Nuevo. Ayan, ni classmate. And then yung ibang mga lugar pa, mga tugang, hindi ko garo sa Bongga, garo hama naman sa tulay duman. Pinahiwas naman, di ba? And then siyempre yung mga road networks na harani sa coastal, di ba? May mga testimonials naman dyan na bigpaluwas na nagkapasalamat mga tugang. And yan po pasalamat man kay Congressman Edsel. Yan po baga, no, maski opposition si Congressman Edsel, padagos man nakakonsigar ng pondo para dyan, para mairahay po yan, nakamapakari ang mga tinampo. Very good. Di ba? Si Superman. Alright. Duman sa mga kababayan ta, magkaigwaning marirahay na pagpreparar. As in, pangatamanan tayo po ng mga pinagiribong mga infrastruktura. Dahil pagpara rauton yan. Di ba? And then sana ang mga sunod kaan so mga asphalt overlaying naman ta medyo mga manipis-nipis na ralataw na naman so mga graba. May mga manipis na mga parte na minsan minatagadul sa nakita. Lalo kung mga nakamotor. So duman sa mga kabarangay ta, lauman na ining budget ngunyan na 2024, dakul pa po dyan na naibugtak na mga pondo para po dyan sa mga pagpakarikan tinang Puasin Tulay. Diba? Pagpaiwas. Sana maayos na ang mga right of way na mga problema. Tangani pong diretsyo na pong magkaigwaning magayo na agiang kita. Ang road network system ta maging ariglado na mga pagbiyahe-biyahe. Alright. Bueno, mga tugang, padagos po ining pag-abanti kan teknolohiya. Pangyari adi. Kanakaagi, mga tugang, naunang bitan ta na sa Japan, I mean sa China, naggibo na mga tugang ning ano yan, ning bagong klase ning ano yan, ning high speed na train, na pick up po din ng maglev, yung ano yan, magnetic levitation. Gustong sabihin, parang ang tren nakalutang. Minatukal sa riles. Yung tren, kaya na po din ang floating train. Naggamit ng teknolohiya ng magnetic levitation. Imbis nga itong traditional wheels, na nag-aagi po sa riles na makarantog. Ini daing tanog. Daing tanog, nakaangat, nakalataw mga tugang sa ibabaw kan riles. Ito po na na train using powerful magnets na nakakabawas po ng friction, as in nagkakaigwaning dalan para mag-abante ning makaskas ang train. Yung gugunon mong madalaga ning 620 kilometers per hour. Yeah. Kaskasa na day. 620 kilometers per hour so dalagang kan train. Making it one of the fastest vehicles on land. Yan ngayong teknolohiyang yan nagrepresenta ng significant advancement in high-speed rail transportation, promising faster and more efficient travel in the future. Duman sa China, kunyan yan, mga tugang, train yan, unika sa Japan. Haramon ta sa Japan. Ngunyan sa Japan, ang sabi ngaya, goodbye engines. Babay na sa makina, as in batteries. Yung sa mga electric vehicles. May inintroduce ang Japan
Kung duman sa China, magnetic levitation train, magnetic levitation for cars. Pangyari, gusto sabihin mo, ngaya papamar, mahikahil na kita nagralayog na mga auto. Bako man sulayog talaga lang ka, kundi matukal sa tinampo. Tukal sa tinampo, ang dalagan. Nagkaiguan na ng groundbreaking kan magnetic levitation technology for cars na sabi ninda, pwede ngayang mag-render sa pwede nga maging obsolete na ngayang makina buda ngayang mga batteries. Pangyari, di. Ang sabi, dinevelop mga tugang ini sa Okinawa Institute of Science and Technology, yung teknolohiya enables vehicles to float. Nangyari no? Ayaw mga tama. So sabi, nakalataw, ni nagkapirang sentimetro mga tugang sa specially designed na agihan, drastically improving energy efficiency by eliminating friction. O yun, wala na uling friction na, nakalataw na. Tsaka, dahil ng lubak. Ang sabi, naggamit ng diamagnetic materials and powerful magnets. Nag-ooperate ini, parehas kan maglev trains, pero may, lower ongoing energy needs. Yan, nababasa na ang kaipuan niyang enerhiya. Ang sabi, mga tugang, despite ng challenges such as managing kinetic energy and vortex damping, ang innovation could mark a significant shift on automotive design. Nangyari, adi. Mga na rin kani, motor naman. Motor naman ang idisenyo naman nakalataw sa tinampo. Di ba? O, yan po tabi, adi. Sabihon, mabago naman kitang disenyo kay Niki, mabago naman kidisenyo ki agihan, ki tinampo. Kaya lang haloy pandig di sa to sa Pilipinas. Yan makauryo na di. 20 years kitang kunyan, nasa likod. 20 years kitang udyan, pagabot dyan sa mga teknolohiya. Pigsawaanin na duman, kita mapumbasa na. Di ba? Ayan po tabi, adi. Mga development mo yan sa lado kang mga pag-innovate sa transportation na padagos pong pinagigibo kan mga kunyan, kan mga abantido, mga nasyones. So, yan po tabi, bago naman. Magnetic levitation cars. Ini ngaya so kunyan. Ini ngaya so kaipuhan mga tugang na mahiling ka mga kababayan ta. Ayan. Good morning kay Sir King Rinaldo watching from Bangkiruhan. Iyo po yan, talaga pong kaipuhan na kung gusto dahil mga bagong teknolohiyang yan, and sin, yung mga, sabi nga ni kayan, environment friendly na mga sistema po ng transportasyon, limiting the carbon footprints, limiting yung pong paggamit ng mga mga diesel engines, di ba? Na mas nga may mga ping-introduce na mga Euro 4 o Euro 5 na mga engines, pero ikaw pa manggiraray na mga nagluluwas po ng mga di pa na perfect, talagang bumaba, talagang mawara, maging zero. Now, pagdigdi sa mga teknolohiyang ini, iba naman ang sistema, di ba? So, nakalataw sarilis na train, nakalataw mga tugang na auto sa tinampo. Ang mga mga pigigiribong nyan kan mga sayantista kasi mga siyentipiko tangani po na makatipid sa mga materyales, pagkatapos makatipid sa enerhiya. So yun na po yan, mga naglalayog, nakalataw sa tinampo ng mga auto duman sa Japan. Di ba? Ayan po, may groundbreaking na ginibo. Anyway, maduro man baga kamo sa Japan, ding. Madmailing mo, kalunad ka duman sa magnetic levitation car. Maka-experience lamang. Makalunad yan. Okay? Alright. Then, sa mga tabay po niya to, sa mga newly graduates, kumusta na tabi ka mo? Nakahanap na kamong trabaho? Di ba? May trabaho na ba tayo?
Ayan, para po duman sa mga nagpapanaharanap ng trabaho. Dakol po databi. Sabi kan Bureau of Local Employment, mga tugang, kadakol na bakante ko niyan, pero sa production, production workers. Di ba? Pagkatapos sa record man, mga tugang, kang record kan sa tuya po na mga nagmo-monitor kang kumusta ang kamugtakan po kan mga Pilipino pagabot po sa trabaho. Ang sabi, kan bulan Hunyo, buminaba mga tugang nin 1.62 million ang daing trabaho. Kan 2024, sabi kan Philippine Statistics Authority. Ayan, okay? Di ba kayo, nabareta po yan? Sana hindi na sinama dyan yung sana yung trabahong ito ay yung permanente na lamang. Tangani po na maging malinaw. Ang sabi, mga tugang PSA, kan katumbasin ng 2.13, 3.1% na employment rate kan June 2024, na masababa mga tugang sa 4.1% na narehistro mga tugang kan Mayo 2024. Okay? So yan. In terms of magnitude, ang number of unemployed individuals sa kan Hunyo mga tugang na-erehistro sa 1.62 million, sabi po mga tugang kan PSA. Yan. So pigdagdag pa na ang bilang mga tugang masababa kampara kang 2.33 million na daing trabaho na nairehistro kan Hunyo 2023. Yan, di nagbaba na. Dit na sa daing trabaho, 1.62 million na lang. So kaya lang spending na nadagdagan ini kan mga bagong graduar mo niyan. Ba? Kaya sa mga graduar, bagong graduar tabi, magharanap ng trabaho, tangani na kunyan, makadang sa pamilya. Ayan, okay? Diyan po sabi ninda, mga tugang, dakol na mga trabahong naghahalat sa mga newly graduates. Di nga sa DCGB may bakanti baga. Reporter. Mag-apply ka mo, tabi. Lalo na sumay attitude na talagang gusto nun mong maging taga-radyo. Yan. Apply ka. Turuan nyo na sana kamo kan skills na dapat ninyong ma-acquire. Di ba? Alright. Attitude before skills. Yun po ang pinakadabis-dabis dyan. Okay? Tangani po na maging magayon kitang klase mga tugang ning Pilipino, asin trabahantes. Okay? Yan po tabi adi. Alright. Duman sa mga kababayan padagos po ini na pag ralaog sa eskwela ka mga aki. So ingat na sana po tabi, mag-ingat sa mga pagburubalyo. At yan po talaga ang kunyan-kunyan. Yan mga pwedeng kaimbultuhan naman kan mga aki, mga tugang na sa paglog kan eskwela. And medyo mamundo lang talaga takaswapon mga tugang. Diyan po sa Daraga may nadakop sa pulis na minor, 17 years old. Junior high school, no? Senior high school na garo, grade 12 na garo ito eh. Nakuhaan po ning marijuana. And then naaktuhan na nagtitira mga tugang duman sa CR. Sa paglibot mga tugang mga gwardiya. So, Smart Joseph. Ay mga ake. Dahil na kamo magpara balo-balo kaan. Kung pwede nga ni pati pag sigarilyo dahil na kamukaan. Di ba? Primero, dagdag gastos lang di ba? Dagdag gastos. Tapos dagdag na peligro sa lawas. Hazard dyan sa lawas ta. Di ba? Not only for you, kundi pati na sa mga kataraning tayong mga mga nakakaslanghap kayan, mga tugang na mga aso na pigbubugan nindo, including vape.
Di ba? Kaya magayon din sa Legazpi na inamyender mga tugang so anti-smoking ordinance, isinabay na po so vape. Di ba? Tapos, dahil ka na magsigarilyo, tayan paano, ang addiction is, yan yung momento na naghanap ka pa ng mas masiram doon sa imong natanaan. Walang kakontentuhan, di ba? Di ba? Sawa ka na sigarilyo, maluin nga yung parte ng sigarilyo, madumana sa yan na-introduce kang o na yung sigarilyo ng marijuana, ang nangyari, yan po, nadakop, yan, problema niya, paano nasira ang buhay niya. Dahil lang po dyan sa droga. Di ba? At saka yung mga na-imbalta po dyan, sabi ka mga eksperto, yung mga nasisira, mga tugang na cells sa utak, yung brain cells will never regenerate. Kapag na-damage po yan, dahil na yan makakabalik po sa dati. No? Kaya, as much as possible, huwag na tayo. Dahil na po kita dyan, masisira lang ka mo dyan. Mas maray na po itong clean living sa nakita. Di ba? Dahil ka na magpara, sabay-sabay po dyan. Tangani po na dahil maraot ang puturo. Di ba? Yan po paalala lang. Pati sa mga magurang, pag monitor po tabi mga batit, mga akita, kung anong mga aktibidades po nito, tangani po na dahil kitang pagbasulang pagabot kong aldaw, asin magapot kita kung napaano sa akita. Di ba? Okay? And then, siyempre, duman sa mga kababayan po niya to, mga tugang, padagos po pagpangapudan ta na mag-ingat po kita. Lalo sa pagburbalyo sa release. Ayan. Sunod doon, ito po na mga mga sabi nga ni patakaran dyan, stop, look, and listen. Di ba? And then may existidong lay, manungod po dyan, na maski dahil nag-aging trend, before mga tugang ikang magbalyo sa release, dapat the full stop ang auto. Di ba? Hindi yung nagigipagkarira ka sa trend. Di ba? Ayan. Sana lang mabantayan po talaga yan kan mga otoridad ta. And then, we are looking forward na pag nakauro na, mga tugang kang sangguniang panlalawigan, sa sarong pagtiripon ang Philippine National Railways, mga tugang makabuktak na kaitong sa mga safety measures dyan. Di ba? Kung bakong green saka red na light, yun po na binababa na barrier, o magbugtak mga tugang ning sign na railroad crossing yan, para ma-aware, matawan ng abiso ang mga kababayan na they have to slow down and to stop. Tabaka kung may nag-aagi ng train pala niya o napaabot na, day ka pa di ba? Day ka pa nagpundo, di ba? Abutong ka pa. Tsaka yung clearances, mga tugang tabaka, puminundo ka man nga pero sakop pa lang kam lawas kan train, rimati ka dyan. Di ba? Tabi dapat po na asikasuntayan tanga ni pong ariglado. Pero magayon na nagkaigwa na po ng lakdang ang sa tuya pong mga opisyal para po hanapon ang tama na safety. Taka kita man ng mga motorista, dapat magdisiplina daw kita. Iyo man sana po yan. Respeto, disiplina para sa kaligtasan po kang kagabsan. Not only bilang ikaw motorista, kundi pati na po kang mga naon dyan nag-aaragi sa tinampo. Iyo po? Alright, yan. And then mahaputakan ang PNR. Ano itong naglataw na plano ninda na ang sabi so mga daida autorisadong mga binurokso na tinampo na nagko-cross mga tugang sa saindang railways. Sabi, iba pasarado da. Iba pasarado da. Di ba? Kung sabihin, may mga tinampong binuroksan sa DPWs na di nag-coordinar sa PNR. Naku, may problema tayo dyan. Paano na yan? O beno, mga kapatid, I think this is all for today. Yan pong Miyerkules sa mga devotees po ni Mother of Perpetual Help. Don't forget to attend the Mass in Senior Novenas. Sa pangarap po ang bilog na tropa, sino nang kasama ko ngayon sa technical?
Si Jing pa. Indo po ka boss, salamaton sa pagkantabay. Mangos lang po ako pag alas 12. Babalik ako para po sa alas 12 mga bareta. Thank you very much for giving me company. God bless the Philippines. Happy Panguntuan. Shining down like water. I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain coming down on a sunny day? Yesterdays and days before, sun is cold and rain is hard. I know, been that way for all my time. Till forever on it goes, through the circle fast and slow. I know, it can't stop, I wonder. I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain coming down on a sunny day? Yeah! I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain coming down on a sunny day? Coming down on a sunny day. Yesterdays and days before, sun is cold and rain is hard. I know, been that way for all my time. Till forever on it goes, through the circle fast and slow. I know, it can't stop, I wonder. I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain coming down on a sunny day? Yeah! I wanna know, have you ever seen the rain? I wanna know, have you ever seen the rain coming down? Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline